Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fof. Mettu ɓernde, tagaaɗo kala no waawi heɓude mettu ɓernde. Kono mettu ɓerndeeji goo no ton, ɗi waawetaake muññeede. Ko fii on mi haalanno. CNRD ɓe begitike hannde kadi. Ɓe ari haa ko hoore fonngo, luttii si ɓe unoyto. Hiɓe forsude situation. Transition expire depuis le 31 décembre. Jooni, sukaaɓe no woodi lannuɓe janngude ɓe alaa golle. Ko ɓen ɓe woni recrutude, ɓe jonna ɓe mbuuɗi, sommeji 10 000 euros, 3000, 2500, hay si ko 100 dollars, ɓe ƴetti ɓe jonni ɓe. Ɓen mi hollan ko kaari on non. Ɓe hollay. Ɓe naatande en, enen daraniiɓe ɓen goonga ka yo ñiiɓu ka leydi men. Ɓe hollira en domicilji men ɗin gooto gooto Conakry. Si en immaaki oo saa'i ɗoo, ɓe begitike nini, ɓe ɗaɓɓude no ɓe hiltora. Ɓe ƴetti ko fow jeyi kon, ɓe hawti, ɓe waɗi ko kamɓe tun jeyi. Ko fii on mi wowlani ɗun, junte militaire on, ɓe lannii no hulde. Hay si a yii Mamadi Doumbouya, o aroya e ɗee balɗe, o yewta en konngol ɗiɗi. Mi wowlani on ɗun. Konngol aranol ngol, o innoya en, o wonay candidat. Few, o présentoto candidat. Fus waawataa mo haɗde présentagol candidat. Maa ɗun o aroya o inna, mi présentotaako candidat. O aroya o yewta en ɗii konnguɗi ɗi. Yo Allah hawrindin en non e sahaaba. Yo Allah hawrindin ɓe kamɓe kadi e sahaaba. Si wonaa ɗun, jokkuɓe mo ɓe fof ini vive le général Mamadi Doumbouya, ɓe unoyto. Oo ɗoo, hannde Abdoul Sako, oo ɗoo kadi ɓe kidnapi oo ɗoo, ɓe naɓi mo. Ko ɓe naɓunoo ɗon Foniké Menguè, deƴƴi kanko e Bill Hadjas. Ɗun non deƴƴi few. Ɓe watti ɗon Aliou Ba, deƴƴi few e Habib Marwan Camara. Fii ɓen no yiggitaama hannde kadi e hoore oo bilan feƴƴuɗo Nzérékoré fof. Guinée no jooɗi no innude vive le général Mamadi Doumbouya. Tutta ñaamitaaɓe ɓen, tuttooɓe ɓen ñaamita. Wanaa Lagine ɓen ɓe duwaa ñaaweede si inchallah ɓe lawetaake kadi ɗon. Sukaaɓe no woodi ɓe lannii janngude, ɓe alaa golle. Si ɓen jonnaama 100 dollars, 200 dollars, yo ɓe yahu ɓe holla kaariijo ko woni ɗon. Ɓe hollay. En jentoto témoinjo Abdoul Sako on no ɓe arirani mo non hannde bimbi ko galle makko. Vraiment no wulɓini haa feƴƴiti, e kadi no hersini. Ɓe begitike nini, CNRD ɓe begitike, ɓe forsude situation non. Wonɓe ɓen non sutende mo, innuɓe ɓen, men bambay mo, men sekkoto mo, men lootay mo, men ñamminay mo. Haa pale, haa honto tigi de, Lagine woni paradis. Mamadi Doumbouya woni Allah mon on. Ko Firawna wi'unoo kon, mi anndaa honno haaliri on aaya Qur'an, mi yiɗaa e mélange-gol programme ko. Mais Firawna ko nii wa'irnoo kanko kadi. Memmini ɗoo, o nannga mo, o wara. Memmini ɗoo. Plan mo ɓe formi on ɗoo CNRD on. Ɓe niisiray wa turiiɓe ɗumanni. Ɓe niisiray, wonaa haala ɗuuɗuka. Jentite oo ɗoo ko hannde bimbi e 4 heures ɓe arani on. Ils sont venus chez nous ici. Ils ont tapé à ma porte. Maintenant, bon, parce que j'avais un ami qui avait l'habitude de venir. À chaque fois, il venait. Maintenant, mais avant de venir, il m'appelle. Lorsqu'ils ont tapé à la porte, mais c'était brutal. J'ai regardé le téléphone, j'ai pas vu l'appel. J'ai dit non, c'est pas lui. Mais comme c'était brutal, je me suis réveillé. En pulaar, j'ai demandé c'est qui, ko hombo. Mais ils ont foncé sur la porte, ils ont cassé la porte, ils sont rentrés. Ils m'ont demandé que je suis avec qui là-bas. J'ai dit, je suis seul. Ils m'ont menotté, ils m'ont demandé mon nom. Ton nom, c'est quoi ? En fixant les armes sur moi, j'ai dit, mon nom, c'est Barry. C'est qui Sako ? J'ai dit, je connais pas Sako. C'est qui Sako ? J'ai dit, je connais pas Sako. Entre-temps, ils ont reçu un appel. Ils ont reçu un appel, le gars, ils ont dit, c'est pas à l'étage, c'est derrière. Maintenant, ils m'ont montré une photo, je pense bien c'est une photo sur Guinée Matin. Ils m'ont montré la photo, ils m'ont dit, c'est lui. Il est où ? J'ai dit, je connais pas le gars là. Moi, je viens juste de loger ici, je connais pas le gars. Maintenant, ils m'ont laissé là-bas avec deux gardes. Ils m'ont menotté, ils m'ont laissé avec deux gardes, ils sont descendus. Ils ont fait plus de 30 minutes en train de casser la porte. Mais malheureusement, ils n'ont pas pu casser la porte, ils ont cassé le plafond, ils sont rentrés. Là-bas, ils l'ont pris et puis ils sont partis avec. Non, blessé, non, mais Ɓe ari, ɓe tappi baafal ngal haa ko anndirtee kon ko yimɓe imminaaɓe nii. Ɓe watti kanngulji. Ɗum anndi Aliou Ba fewndo ɓe naɓunoo mo ko ɗum anna. Yimɓe wattinooɓe kanngul arno ɗon, hay ɓe tiiri ko o waalinoo ɗon. Ka, il y a pas de problème. Si tawi on sutike ɗum ɗo fof, ɓe naatiranay on gooto gooto. Onon wonɓe ɓe innde vive le général Mamadi Doumbouya. Ɓe halkiray on. Onon wonɓe ɓe soutenir Mamadi Doumbouya. Onon, mi anndaa wo ko honno mi kalifirta on. Yimɓe ɓe anndaa ɲaa. On uddataa hakkille mon ne. Kala Gine ko Mamadi Doumbouya jeyi la Gine. O ko français jo ni, ko ɓeyngu makko, ɓe ko français ɓe ni. Nayon jento. Si on jooɗike on soutenir Mamadi Doumbouya ɗo. Si on jooɗike on soutenir Mamadi Doumbouya ɗo. Yimɓe fulɓe naafigiiɓe gonɗo ɗo yaltude soutenir Mamadi Doumbouya. Ene, on yahata, on yiyata goonga. Mamadi Doumbouya ƴetti ko fow jeyi kon ɓe watti e hoore maɓɓe. Ɓe ƴetta seeɗa, ɓe jonna on, ɓe feetina on, ɓe utilisira on. Onon aroɗon yawron mi. Awa e ngal ɗo, ko film ka fen.